ég held að sé bara varnarleikur og svo góðu sóknarleikur eftir það, en á mörgum raflugum og það sem að held ég okkar sterkast leikur erum við ekki með stóra manni inn í þannig við getum ekki leita mikið inn í já, ég held að sé bara það Eru eitthvað sérstakar áherslu sem eru að leggja á þessu dagana? Nei, það var bara að hafa gaman, sko. Við síðasta leikur var bara ekki nóg brúður. Við vorum bara að höfum ekki gaman, vorum ekki að spila sem lið. Já, við reyndum að spila sem lið núna og hafa gaman bara. Hvert sérðu nervi hvara í vor? Bara eins langt og þess komst. Það er engað yfirlýsingar, sko.